Kumusta ka manan? God loves you and Jesus cares for you. Thank you so much. Iti amin nga support you kakabsat. Iti nga ministry. Iti amin papapanan tayo. Kat madaydayaw ni Apo Dios kakabsat. Tatangal daw kat pagtungtungan talang man pagbit jay kuna tayong kinaagom kakabsat. Nya I do this video in support kadagiti kakadua nga papastor nga mga ibagbagang ore awan kuma nga iti sugal iti dayto nga syudad iti Baguio kakabsat. May isa dayto nga form iti kinaagom kabsat. Nya yes indeed uray no balibaliktaden tayo iti surat iti Biblia kakabsat ket hantay ko mga agbalin nga agom. Agbasak lang iti passage ket mamatiyak nga nalawag dagito nga passage nga pangiunay-unay kanya tayo kakabsat. Iti haan tayo ko mga agagagom. Amen. Mabawasan ko mauno maikat kiti kinaagom iti maysa nga tao karkaron no Kristiyano kapay kabsat. Amen. Nya umunang basa kakabsat ditoy Exodus 20:17 kunana ditoy. Di mo aguman ti balay ti sabali at tao, di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman sanikwana. Kakabsat, nalawag da ito nalawag da ito nga naisurat iti 10 commandments isunat ti ika-10. Thou shall not covet kakabsat. Kat hantayo ko mga aguman iti anyaman sanikwa iti kakadua tayo kakabsat. Kat iti may isang panagsugsugal kabsat kat siyempre amom nga inrigatan na amom nga kwartan na kat kamot sugsugalan kayat mumot nga alaan ta mga bakakabsat kat that's a form of greediness. So malablabsing tayo una kabsat jay 10 commandments nya may isa jay 10 commandments malablabsing tayon kakabsat. Iti sumaruno nga ibasak kat jay mabirukan ijay Luke 12:15 kunana ditoy ni Jesucristo. Intuloy na akinuna kadakwada amin. Kitain nyo ket agannad kay iti amin akita ti kinaagom. Tati pudno abiyag ti tao saan amay batay ti sanikwa. Uray no kasano kinabaknang na. Amen. It is good nga makita tayo dayto, mabasa tayo dayto inya mabalin nyo nga basahan Luke 12:15 kunana dito kakabsat. Agannad tay iti amin akita ti kinaagom. Tatipod no pa nagbiag sana may batay ti sanikwa uray no kasano kinabaknang na. Amen. Nya ket iti katalo nga may basa dito kakabsat ket Proverbs 13:11. Nunalaka ti panaggunod mo iti kinabaknang mo mabiit met a mapukaw no nagrigatam ti sanikwam manayunan to. Amen. Saon ti Apo dayto yen kakabsat. Nya no nalakam nga inala mapukaw mo mabiit mo nga mapukaw na ngamno nagrigatam ti sanikwam manayunayunan pay in the name of Jesus. Amen. Kati ikapat nga basa kakabsat dayto iti maysa nga pagsinsentruan iti amin nya ako na 1 Timothy 6:10 nya umuna nga Timoteo 6 bersikulo 10 kunana tati panagayat iti kwarta isu ti pagtaudan iti amin akita ti kinadakes. Simmina ti sumagmamano at tao iti pamati gapu iti tarigagay da bumaknang ket nagsagabada iti adu ala diingit ken leddaang. Grabe da iti kakabsat nga mang palagip kanya tayo. Nya amin nga kinadakes gayam dito rabaw ti daga ket iti panagayat iti kwarta isu ti pagtataudan na kabsat. Isu nga dayta pa kalikagumam tarigagay mo nga sobra nya nga maadaan iti adu nga kwarta nya ket dayta iti maysa nga pagruoran iti kinadakes. Dayta kit iti kunan nakakabsat nya amin akita ti kinadakes isu ti paggapuan na di panagayat iti kwarta. Nya hanamot kunan nga haan ka nga tarigagay nga masinso ag progreso ayos lang basta mayat ti nagapuan na kakabsat. Ngam nagtagtarigagay ka ket illegal ti nagapuan na sayang. Amen. Nya kunan na pay ditoy simmina ti sumagmamano at tao iti pamati gapu iti tarigagay da bumaknang ket nagsagabada iti adu nga ladingit ken liddaang agasem may data kakabsat. Adu nga ladingit ken liddaang ti sinagaba dagiti tattao nga simmina ti pamati. Nya being Christians nya dati da nga Kristiyano nga gapu ti tarigagay da ket simmina ti pamati ket ni ladingit ken liddaang
ti talaga nga naranasan da kakabsat. Pudno da iti Biblia kakabsat. Amen. Nya kada tayo iti experience tayo bilang social worker, bilang nagtatrabaho kakabsat, adu dagiti testimonyo nga habang agraraunak amoy kakabsat adakat tang OR, CR, itilugan kakabsat ket maisalsal daw no may laklako nya wen ngagpaiso mapanday ti maysa nga sugalan iti baba nya agasong may kakabsat adaan ti agururay nga mangsaldaw no manggatang di OR, CR no naabak ka ibagada nga tapno makabawi ka nga manda kamot amot nga makabawi takarkarumot nga mailumlum nya pay kakabsat daan lang nga OR, CR even loti kakabsat loti ti balay loti ken balay na ilako gapu ta naibayad iti utang wenno iti panagsugsugal kakabsat agasong may daytoy inrigirigatan yung agasawa ket mapanlaeng iti kastoy nga bisyo ket sobraan ti panakaadik iti sugal kakabsat. So adu dagiti agasawa nga nakikita tayo nga nagsinsina gapo iti kunatayo man nga addiction iti sugal awanan ti oras dan ti pamilyada awanan ti oras dan ti anak da nya di nagpuridyaan da nagrigligatan da nga agasawa nga inpunpundar da ket talagang isutin nakaburakan nakakabsat iti pamilya ket sayang pay di adi nya sayang pay dagita nga digrigat iti banbannog iti kakabsat tayo ket kakabsat adu pay dagiti kunatayo nga experience ko mat personally dagiti kunatayo nga anak nga nabaybayan nya nga nakikita met nga nabaybayan da gapo iti panagsugsugal da kakabsat simple laeng kakabsat di panagsugsugal da kunada nga liwliwa da laeng di binggo ngagpaiso kunada nga minutos nagbalin mo nga oras nagbalin mo nga mano nga aldawen dapay day kakabsat nga makita tayo ngayon dagbing binggo ket umay pa yun di ubing nga nabibisin kini mama na baka narikrik nayo no nakikita yo daytoyen ubing nga umay iti pagbingbingguan ni nanang na nya ket agdaw-dawat iti makan no nabisinan ket tahan ngor nga nagluto ta nya ngay garud adamot ijayen nagsugsugan ket agasong may kabsat nya ibaga na pa lang di anak na ket uy italnam tanun na nga baka ket igatangak sikat ti kananta nya ngumno na abak malas ka agasong may dayta nga mapaspasama maika-curse mo pa di anak mun gapulang dayta nga bisyo no addiction iti sugal kakabsat. Dapay dagiti obserbasyon tayo kakabsat iti disdistinuan tayo nya nga pagminasan paggardinan kakabsat nya hanmat kiti nga amin kakabsat nga madadagi di mothers nga makitungit binggo maki 41 adu nga sugal kilasin ti sugal kakabsat ket handa pa yan nga makaluto nya mabaybay-an da pa di balayen ket dagitoy asawa da nga nagapu iti trabaho nabanbannog da iman ket agawid da ket nasangputan da nga awan ti luto nabaybay-an ti ubing ket minsan daytoy pay ti pagungong tanda isupay kiti ti pakasipsipatan da ti asawa da minsan kakabsat ket isupay iti napanandamot nga nang tungtungtungan mi ket agasem ngay dagitoy nya nga maysa nga sitwasyon iti pamilya kakabsat ket mayat kumadagitoy nga maikaten nya maikat kiti iti pamilya daytoy kakabsat ta minsan hanan nga liwliwa talaga nga bisyo daytoy ket makakapiktaron ti relasyon iti agpamilya muyo kakabsat dapay dagiti ko natin nga rod nga numaabak ti sugal adakat tang agkabil minsan makaunget minsan karon no nabartek nya damot dagiti cases tayo dagiti amma nya nga agasem dagitoy pandag sugal pandati maysa nga sugalan ket agiinom da mayat ti kanen da mayat pulutan da ngem ti pamilya da kakabsat ket gasem nga dayta nga agururay da iti isangpet kumati ama ngem awan iti na isangpet nan tanaabak meten kakabsat ket pipiyapay ti ama nya pipiyapay ti ama kabsat minsan nagpulutanen ngem jobing agdildildil ti asin anmat kidi nga amin ngem adadagay cases tayo nga kakastoy kakabsat ket amok nga sika ngagbuybuya adda pay amom wenno napatpada sa munday toy idi kakabsat ket dapay met iti maysa nya dagiti kunatayo nga gaputan na abak ti sugal adakatan nga agtakawen minsan mailako pa yun ti bagi nya tapno lang ada ti magpagkwartaan minsan ada pa yun ti pamatay kapulang iti abak ti sugal wenno permi ti sugal nya nakita yu pay dagiti may nunyos
naabak da iti sugal nagpinustada ket di apan da kolektaan ket nikitaan tayo napandametan binagsulen jag kolekta. So agasam may dayta nga pakauyusan iti biag kapsat. Grabe nya han nga dayta ti dapat nga rumbag. Ken kada tayo met nga ma karo dagitoy na minsan met nga dagiti kun tayo nga managaprus iti manok nya agasam dayta manok mo nga pangpalot mo ikam iti vitamina ikam pay iti mayat nga kanen na ikam pay iti oras na trainingam pay kakapsat aprusam pay ngam ti mas na ano pay maaprusan di anak mo uno jay asawam kapsat nya ada dumuten ti oras mo iti dayta nga bisyom ket no minsan pay agawid ka agasam nga dayta nababartek ka awan lagarudan asam ti bagampay lang kini bakit mo agururay ta magbalin nga agdandanag ta hangka nga nag-text hangka nga nagpakada net papana magdandanag ket sumangpot ka pay ket nababartek ka pay ti damagom pay nga umunaket ay napakan mo ti manok asam nga dayta no minsan nya ano pay nga mo jerik na man jagur uray kang agdandanag ni text man lang niha ni hu no ay nati napanam nya so dagiti nag-obserbar tayo as a mesang social worker kabsat kat dagitoy kuma nya amen dagitoy kuma ti maikat pamilya tayo takunana iti Biblia kakabsat iti umuna nga Korinto 6 9 ken 10 kunana saan yu aya nga ammo dinto tagikwaen dagiti managdakdakes ti pagarian ti Dios di kayo paalilaw dagiti tattao nga immoral managruk-rukbab ti Diyosen dagiti makikamkamalala dagiti aggartem iti pada na lalaki wenno babae wenno dagiti agag-agaw naagum mamartek mamadpadakes wenno dagiti mannanakaw awanto kadakwada ti makitagikwa iti pagarian ti Dios so kakabsat dagito iti nalawag nya nalawag daytoy nga imbagan ti Dios nga awan ti mangtagikwa kadagitoy nga aramid talaga nga haan nga makastrok iti pagarian ti Dios ngam kada tayo nga Kristiyano ken sigaman nga kayat nangagpamati iti daytoy nga oras kabsat kunana diyan ti 11 kasta ti sumagmamano kada kayo idi adu dagiti Kristiyano met nga nabalbaliwan babaen kini Hesukristo kabsat idinted dati biagda inawat da ni Hesukristo nagtultuloy dati pamati kakabsat nagadu ti nagbalbaliw nya takunan adtoy idi naugasan kayon ngem naugasan kayon iti basol naidaton kayo iti Dios napalinteg kayon iti imatang ti Dios babaen tinagan ni Apo tayo a Hesukristo ken babaen iti espiritu iti Dios tayo amen so kakabsat nya iti agas na dayta panagsugsugal no si kakatagsugsugal pa lang in the name of Jesus itedmon kini Apo Dios nuhan mo nga kaya kakabsat agpakumbaba ka ti Dios amen bagam nga Lord hangko kaya dayto nga addiction ko wenno kauugalik Lord agasan na kadi ket kakabsat no si pupuso ka nga mangdawat si pupuso mo ti Dios nga mangited iti dawdawatem kakabsat so God bless you nya ilas tayo ditoy kakabsat ko na tayo ditoy iti kada tayo met na Kristiyano kakabsat kuna na ti Hebrews 13:5 kuna na kakabsat bilin ti Apo daytoy kada tayo di kay agagum iti kwarta mapnek kayon kuma ti adda kada kayo ta kinuna ti Dios di kanto panawan di kanto baybayan so kabsat nalawag dayta kabsat nya ulitok di kay agagum iti kwarta mapnek kayon kuma iti adda kada kayo ta kinuna ti Dios di kanto panawan, di kanto baybayan. So kabsat ko, agtalag kay ti Dios nga nagkamangam, nga isungan nang itadam iti amin na biyag mo, pulos di da kanto baybayan. Amen. So iti Dios tayo kakabsat, kung natin garod kat isukat naimbag, isukat manakabalin, isukat managayat, isukat na parabor, amun amin, kakabsat, agtalag tayo iti Dios. Mangitid mo't lang iso na iti sirib, no kasano tayo nga umangat iti panagbibiyag mangitid mo't lang isuna iti mabalin nga pagtrabahuan tayo pagnegosyuan tayo just trust in the Lord always in Jesus name so haan lang kakabsat nga kuna tayo nga iti sugal iso lang ti pangalaan tayo ti pundo wenno tax tapno lang agbiag iti ili tayo kakabsat no I do believe in that adun dagiti nagbiag kakabsat nga uray no awan iti sugal adda ngayon mangangat da nga madumot dagiti nagbiag iti sugal kunada ngayon mangat da nga karumot nga nailugmok ti pamilyada katawan sa bali nga makapagbalbaliw ken ka no haan nga ni Hesukristo kakabsat akseptar miso na ti biag
ipakawan mo, ipakumawam, tatamot lang nga tiyempo kabsat. Malpas dito nga video, amirisam ka kabsat, iti ugalim. Ay natin ang ipananakang kan, iti kinaagom mo, iti kwarta. So kabsat, kanya, makipagkararagak kang ka. Kanya, kinadaman ti pamilyam ka kabsat. Nga kasto iti ugali na, mamati akin iapod Diyos, awan ti adayukin ko ana, sagiden na dito nga kabsat, dito nga pamilyam. In Jesus' name, kumararag ta kabsat. Lord, in the name of Jesus, agyaman kami ti dito nga tiyempo ka di ama. Lord, ito nga nangaganmi nga mensahe mo wapo. Lord, tulungan da kami, tahang kagbalin, hang kami agbalin nga naagom, iti kwarta. Kinanyaman nga sa nikwa iti dito nga lubong. No dikat, kamangan mi, iti pagayatam, iti biyag mi. Idalan mo da kami, Espiritu Santo. Tapno, Lord God, hang kami nga matinag, hang kami nga sumina ti pamati. Gapulang ti tarigagay abumaknang. Kat narigat, O Lord God, nga aglidang uno, agsensennaay kami. Kaya't ni uwapo Diyos, nga mapabilbilig, kin ada nga dumaktakkel kami, iti ayat, kin iti parabor, kin iti kaasim, uwapo Diyos. Kat Ama, habang agtultuloy kami, iti kastoy nga sitwasyon, at dakad di nga pumigpig sapay iti pamati mi, ken ka Ama. Lord, iti daytoy mat nga agwibuya, no adaman, Lord God, agwibuya nga adamat iti addiction at isugal, kinanyaman na kinagamrod, in the name of Jesus, in Jesus' name, help this person right now, in the name of Jesus. Hallelujah, Lord God. Sagidam ka di, tada nga agpakumbabakin ka, katada nga isuko na amin, katalikudan na dito yung ugalinan, katsurutan na kan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you, kabsat. Minsan manan, thank you. Iti kinanawin nga support mo, iti dito yung ministry. God bless you.